Shiga ni hpe hkam madat nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya teng kaw na, 2022 ning, Nowemba shata 18 ya manap lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Hpakan ginra, Gwi Hka makau kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn aten nta mung masha dum nta sawk jep ai lam ni laja lana galaw nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mung shawa nga ai mare kahtawng ni hpe masat shingte tawn nna grau grau gap dingsa gasat wa ai shiga. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn National Day masat nhtoi hta htawng masha marai 5774 hpe bai dat ya ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra, Gwi Hka makau kaw Nowemba 17 ya shani, hkying 11 aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni Gwi Hka makau Sapya Chyawng kawn shamu shamawt pru wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni bawm hte shawng hkap kapaw nna, sanat laknak hte bai gap gasat ai hpang, gasap poi byin wa ai re hte, gasat gala hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, hkra hkala si sum lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Nowemba 15 ya shani hta mung, Huilung makau kaw KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai ginra de, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat nna, gasap poi byin wa ai lam nga ai hta, Huilung Myen Hpyen Gumshem Dap hte Gwi Hka Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mung, laknak kaba ni gasap poi byin ai shara de, gap bang ai lam nga sai re. KIA masat 6 hte masat 26 dap dung ginra, Gwi Hka, Sezin ginra ni hta, ndai laman Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun, hpyen lang arung arai ni hpe htaw shalai la ai lam ni galaw nga ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen nbungli ni hte shim lam la ya nna, hkrum mara gap bang ai lam ni mung galaw nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw ndai bat laman Myitkyina ginra shara shagu ngu na daram hta, shanhte n sen hten ai mung masha dum nta ni hkan, kajawng kaja sa du nhtawm, nta sawk jep ai lam ni laja lana galaw wa ai re nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni dum nta sawk jep ai hta shanhte tam ai mahtai n lu yang, nta madu ni hpe dingsa ai lam, dum nta jahten ai lam ni galaw nga ai re hte, Nowemba 16 ya shani hta mung, Ubit mare na mung masha dum nta langai hpe, ga kanaw mawdaw hte wa kanaw jahten kau ya ai re hte, ya aten dai dum nta masha ni gaw, ni nawn ai jinghku jingyu nta hkan, mai byin ai hku nga nga ai re. Dai dum nta wang hpe mung, kadai n mai sa hkra, asuya shara re sai nga nna, zing kau sai lam ginra masha ni tsun ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn ya na zawn galaw ai majaw, ginra mung masha ni gaw galoi aten, Myen Hpyen Gumshem Dap ni wa jep na, wa rim na ngu hpe maja lasha nga ra ai lam, mare kata masha hpawng chyawm let akyu hpyi lamang ni galaw na matu pyi, Karai Kasang ra ai madang de du nga ai lam, Myitkyina ginra masha langai tsun ai. Lai wa sai Nowemba 15 ya shani hta mung, Deng masat nawku jawng wang de, hpyen mawdaw lahkawng hte Myen hpyen la ni hpyen hking hte hkrak rai, du wa nna nawku jawng sin ai wa a nta hpe sawk jep ai lam ni galaw ai sha n-ga, dai shana yup tung hta sha Njang Dung, Charapati kaw mung, mung shawa dum nta langai hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni sa du jep joi ai lam galaw nna, nta madu wa hpe adup kayat nna woi mat ai lam ginra masha ni tsun ai re. Ndai laman hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw mung shawa ni hpe san jep rim ai lam ni laja lana galaw wa ai majaw, mung masha ni gaw myit ru myit tsang let nga nga ra ai lam, shi sawk Sinpraw tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw hpyen hte n seng n ngang ai mung shawa ni hpe masing nga nga, grau hkan dingsa gasat wa ai hta, mung shawa nga ai mare kahtawng ni hpe hpyen nbungli ni hte sa htim gasat ai lam, laknak hkrum mara gap bang ai lam, mare kahtawng wan nat jahten ya ai lam ni matut manoi galaw wa ai sha n-ga, lani hte lani mung shawa ni hpe rim zingri sat kau ai manghkang ni mung law wa ai re hpe chye lu ai. Nowemba 16 ya shani Rakhine mung Maungdaw ginra hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung shawa nga ai mare kahtawng ni de masing nga nga laknak kaba gap bang ai majaw, asak naw kaji ai ma ni, gumgai dingla ni, marai 11 asak si sum mat ai sha n-ga, mung shawa marai 30 daram mung hkala hkrum mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Kaya mung Mungdaw Dimoso ginra hta mung November 15 ya shani mung shawa nga ai mare kata de laknak kaba hkrum mara gap bang ai majaw, asak 5 ning re ai ma kaji langai si sum nna, hpyen yen mung masha marai matsat hkra hkala hkrum mat ai lam nga sai re hte, dai ginra hta ndai November shata laman, hpyen yen mung masha yawm htum marai 24 si sum mat nna, masha law law hkra hkala hkrum mat sai re hte, Kaya mung ginra hta ya aten mung shawa marai 7000 daram hprawng koi yen hkawm ra nga ai zawn, Sagaing ginwang Kawlin ginra hta mung, mung shawa marai 4500 daram hkrit tsang nna shim lum ai shara ni de hprawng koi yen hkawm ra mat sai lam na chye lu ai. Jinghpaw mung hta mung ndai lama Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun hpyen lang arung arai matut manoi htaw shalai jat bang nga ai majaw, gasat poi shani shagu ngu na daram byin nga ai rai nna, gasat poi byin ai ginra ni hta hpyen nbungli ni hte sa htim gap gasat nga ai re hpe mung chye lu ai. Lai wa sai November 15 ya shani Magway ginra na Myen hpyen gumshem dap nbungli dap hpe ginra makawp maga hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam nga ai majaw, Magway ginra, Sagaing ginra ni hta gasat gala majan grau laja wa na masa nga ai hpe, mung masa hpyen masa maram masam nga ai ni tsun maram nga ma ai re hpe mung chye lu ai. National Day masat nhtoi hpe shagrau ai hku na Myen hpyen gumshem dap, mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu ai hpang, rim hkrum ai ni, tara je wat hkrum ai bawng masha marai 5774 hpe November 17 ya shani Myen hpyen gumshem dap kawn mara amu shabrai nhtawm, dat ya ai lam nga ai hpe chye lu ai. Htawng masha dat ya ai hta rim hkrum ai Aung San Suu Kyi a sum masa hpaji jaw salang Australia mungdan masha Sean Turnell, British sumtsan salang usa Vicky Bowman hte Japan mungdan masha shi sawk Toru Kubota hte American mungdan masha hku hkam la da ai Ko Kyaw Hte U ni mung lawm ai rai nna, maigan masha ni hpe gaw Myen mungdan kata kaw nna gawt kau sai re nga nna, Myen hpyen gumshem dap sung ahkang lu ai salang Zaw Min Tun tsun da ai re. Shalawt hkrum ai ni hta NLD kaw na salang daw marai masum mung lawm ai re hte, law malawng shalawt hkrum ai ni gaw, pungma 505 kaji hte tara je wat hkrum ai ni re hte, kaga amu hte shaning na na htawng rawng ai masha ni mung lawm ai re lam tang madun da ai re. Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu ai, 2021 February shata kaw na, 2022 ning November 16 ya shani du hkra, Myen hpyen gumshem dap kawn ga baw amyu myu hte rim tara je wat hkrum ai masha, marai 13015 nga ai rai nna, marai 1648 hpe htawng jahkrat da hkrum ai re lam, AAPP kawn tsun ndau da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn Myen mungdan hte seng ai masat nhtoi shagu ngu na, masat nhtoi ni hta htawng masha dat ya ai lam ni galaw nga ai rai tim, ahkyak ai mung masa salang ni hpe gaw dat ya ai lam n nga ai re hpe mung chye lu ai. Miwa mung hte jarit matut nna hpaga ginra kaba langai rai nga ai Mungmyit Sinli ga, Muse ginra kata lai wa sai bat laman hta sha, madu n chye ai moi mang manga mu ai lam chye lu ai. Ya na zawn madu n chye lam makau hkan jahkring hkring mu ai moi mang ni gaw, kani lusha jai lang nna asak si sum ai ni malawng re hpe chye lu ai. 2021 ning Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing ai kaw na, Myen mung kata up hkang masa ni yawng zang ayai mat ai hpang, Muse ginra gumhpraw da ginsup dabang law wa ai hte, kani namhpan dup mari lusha ai masha mung law wa ai mabyin ni a majaw, ya na zawn lam makau hte maza kabai shara, maza sumpum ni hta madu n chye ai masha moi mang ni, jahkring hkring mu hta ai re lam ginra masha langai tsun ai. Dai sha n-ga, Muse ginra hta 2021 ning hpang daw kaw na, myu mare kata, bawm kapaw manghkang, sanat gap manghkang, lagu lagut damya, masha sat manghkang ni shani shagu ngu na daram byin nga ai re hte, Muse ginra gaw Myen mung shara shagu na mung masha ni law law, kanbau magam bungli a majaw wa shanu machyu nna, ja gumhpraw tam nga ai ginra langai mung rai nga ai hpe chye lu ai.